Чӑваш Енре йывӑҫ касса йӑвантаракансем 10 ҫул ытла ӑмӑртура тӗл пулаҫҫӗ. Хӑйсем хушшинче чи лайӑххине палӑртма, пӗр-пӗрин ӑсталӑхӗпе паллашма йӗркелеҫҫӗ чи лайӑх вӑрман касакан конкурса. Кӑҫал вӑл Улатӑрта иртрӗ. Вӑрман касасси, паллах, ҫӑмӑл ӗҫ мар. Йӗрки-меслетне те лайӑх пӗлмелле. Унсӑрӑн тухӑҫлӑ та ӗҫлеймӗн, йывӑҫ айне те лекме пултарӑн. Чӑваш Енри, Мари Элти, Карелири, Мускав тата Чулхула облаҫӗсенчи йывӑҫа ӑста касса йӑвантаракансем хӑйсен маҫтӑрлӑхне темиҫе тапхӑрпа кӑтартрӗҫ. Вӑр-вар та вӑйлӑ ӑстасем малтан Первомайски вӑрман хуҫалӑхӗнче пулчӗҫ. 23 ӑмӑртуҫӑ. Ҫак ӗҫе пурнӑҫланӑ чухне кашнийӗн хӑйӗн вӑрттӑнлӑхӗ. Пӑчка ӗҫе хатӗрлесси, сӑнчӑра хӑвӑрт улӑштарасси, йывӑҫа туратран тасатасси, пӗренене урлӑ касасси, мала тухас тесен темӗн те тума пӗлмелле. Малти вырӑна А тата Б ушкӑнсенче Шупашкарти вӑрман хуҫалӑхӗнчи Ильдар Гарифов тата вӑрман картишӗ пӗрлешӳри Андрей Епифанов йышӑнчӗҫ. Вӗсен хӑйсен ӑсталӑхне авӑн уйӑхӗнче Уралӑн тӗп хулинче, Екатеринбургра, иртекен 2018 ҫулти вӑрман касакан Раҫҫей конкурсӗнче кӑтартма тивӗ. Тӳресемпе ӑмӑртӑва сӑнакансен тӗлӗнмелли тата та пулчӗ. Андрей Кошкин пухӑннисене пӑчка йывӑҫ йӑвантарнӑ чухне усӑ курнисӗр пуҫне тата унпа хитрелӗх те тума май килнине кӑтартса пачӗ. 11 ҫулти Леонид тата 7 ҫулти Карина Шашковсем пӑчкӑ сӑнчӑрне ӑста улӑштарнине те тӑвӑллӑн алӑ ҫупса йышӑнчӗҫ курма килнисем. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Ирина Волкова, Валерий Резюков, Юрий Спиридонов.